Voilà, petit arrêt chez le cousin. La bulasse. Il a lâché une petite caisse. On peut dire la cousine maintenant. Avec la future génération qui arrive. Petit mec. Link. Link. Qu'est-ce que tu fais là? Dégage de là. Descends. Descends de là. Bouge de là. Salope. Dépêche-toi. Descends de là. Ta tête là. Bon. Faut demander. Faut qu'il soit plat et rond. Viens. Ouais, vers là. Bah, là où c'est plus transparent, c'est plus facile à voir que vers là où Comme ça? bah, tu vas en trouver des plus fins encore. Après le dauphin et le marsoual échoués dans la Seine. En plus ça fait noir et blanc, collez-vous, ça fait un orque. Oh, tranquille. Au corail. Ah, c'est sexy ça. Ça va, toi.